Moien a wëllkomm bei engem neien Let's Play mat Mersaurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen Let's Play. A wëllkomm bei Folg Nummer 10. Lescht Kéiers ware mer just an Ewignow erakomm an du si mer just an de Pokémon Center erakomm. Heele mer eis elo mol och eng Kéier. Voilà. An dann erkënnege mer eis elo mol eng Kéier hei an der Stad ronderëm. Ok, hei ass dann d'Arena. Éischt Arena vun de Planze-Pokémon. Ok, ka mer se duerno maachen. Ok. An hei ass de Vëlosbuttek. Komm mir gi mol eng Kéier eran, villäicht kréie mer schonn eise Vëlo. Ah, keen am Buttek, bis op de Jong hei. Gebai vum Team Galactic. Äh, wien sollt dat da sinn? Nee. Ah, Cynthia. Okay. A mir krute grad TM93 vun hir geschenkt. Ok, mir krute grad vun hir Zerschneider. Dat ass u sech praktesch. Mir hu jo dat Gebai hei virun eis, wat och nach Galactic-Gebäude ass. Dat heescht, hei bräichte mer egal wéi dann Zerschneider. Gi mer soss nach eng Kéier kuerz. Oh, schön! Okay. Okay, schön, schön. Hei nach e puer Vëloen. An nach e Gebai. Okay, naja, dann gi mer mol eng Kéier d'Zerschneid ausprobéieren. Ähm. Wéi war dat elo scho méi? Nee. Nee. Ah, voilà. Wéi? Dat heescht, mär kënnen dat nach u sech nach guer net. Ech huele mol un, da musse mer fir d'éischt mol d'Arena besiegen. Komm mir ginn mol eng Kéier einfach an d'Arena eraluussen. Dat steet och schonn direkt hei. Ok. Naja, da gi mer se natierlech maachen. Oh, schön. Cool. Also, wat huet fir Pokémon hu mer vir? Eise Pampyro, ok. Awer schéin gemaach, dat ganzt hei am Bësch. Bëssen d'Weeër verstoppt. Mir wäerten eis hei bestëmmt verlafen. Déi Arena gëtt einfach fir eis, vue que dass gréisstendeels alles just Planze-Pokémon wäert sinn, oder haaptsächlech just Planze-Pokémon. Oh, Chalil ass 14, cool. Wäert et fir eis zimlech einfach sinn, mam Pompeoro hei erduerch ze goen. Na top, Kleinster Level 18 a Pudax Level 13. Wat Kleinstein probéiert Katapult ze léieren. Ähm, Steinwurf. Ja. Voilà, Pudax Level 13. Von zwei Felsen am Ende des Weges, glaub ich. Ok, tëschent zwee Steng an um Schluss vun engem Wee. Hei ass ee Steen, hei ass den anere Steen. Ah, hei ass den Trainer. Eng Aroma Lady. Ah, si huet jo wierklech nëmme lauter Knospien. Voilà, hu mer elo schonn den zweeten Trainer hei besiegt. Hinter dem mittleren der drei Bäume, das sollte reichen. Viel Glück. Okay. Dann äh Ja gut, wir müssen dann also an d'Mëtt goen. Mm. So hei. Ah, wat? Ech gesinn se. Eng, erëm eng Aroma Lady. Oh, mat engem Chelast. Voilà, an da war et dat. Neben vier Blumenbüscheln auf Tisch. Niewent 4 Blummen. Ass dat do gemengt? Dat Träumensch huet mer gesinn. Jo, niewent 4 där Blummegebësch an hei steet 4. Ech huele mol un, hei an dëser Arena musse mer alleguerten d'Trainerinnen ebe maachen, bis mer eben d'Arenaleiterin kommen. Ah nee. Top Fähegkeet awer do vum Roselia. Giftorn. Oh, elo krute mer puer Level Uppen. Vampiro Level 22, Luxio Level 19, Hudox Level 14, Zubat Level 17 an Chalelos Level 15. Ah, Chalelos probéiert Aquawelle ze léieren, ma natierlech. Wat huele mer do? Härtner huele mer einfach ewech. Ah, an elo ass d'Arenaleiterin do. Ok, dat heescht et muss een dann hei no 4 verstoppten Trainere sichen, déi besiegen an dann kann een och hei bei d'Arenaleiterin kommen. Silvana. Die Pflanzenmeisterin, okay. Da si mer mol gespannt. Top 3 Pokémon. Dat ass dann eng séier Affär hei. Den éischten hu mer jo schonn. Sot mam Pampyro geet et sou einfach hei erduerch, respektiv mat all Feier-Pokémon geet et sou einfach erduerch hei. D'autant plus ass d'Vampyro jo nach ëmmer vergëft. Chelast, jo, guer kee Problem. Oh. Ech gesinn d'Sylvana wëll et mer et awer och net einfach maachen. Ja, hatt notzt dat aus, Pampyro ass vergëft. Dat heescht, soulaang hatt heele kann. Ah, hatt benotzt awer elo keen Heeltrank méi. Okay. Okay, dat ass dann elo schued. Roserade. Okay, dat ass dann hire Lieblings-Pokémon. Oh. Dat war net gutt vun eis. Domat ass Vampiro besiegt. Okay. Ähm, wien hat de mer sech fir... De Problem ass, wann ech net ieren, ass hien Roserade Pflanz a Gëft, esou dass Gëft him wéineg Wierkung géif weisen. Ah, schued. Hu mer fir eppes fir ze heelen? Nein. Nein. Okay. Äh, huh. Dat heescht, mir mussen hei de Kampf besiegen, ouni de Vampirus ze benotzen. Gëtt villäit schwéier. Ah, cool. Huet sech selwer geschloen. Okay, domat ass eisen Zuch hat och dann elo fort. Ähm, da géif ech soen, huele mer u sech Luxio. Eventuell misst et mam Luxio elo gutt sinn. Oh, putain. No, dat ass wierklech eng haartnäckeg Notz. Ähm. Ja, heele mer mol eng Kéier. Dat ass wierklech net ohne. Ech hat elo wierklech gemengt, dat dote géif eng ganz séier Affär goen, mee ech gesi kommen, dass mer hei wäerte verléieren. Ja. Oh, oh. Ah, okay. Probéiere Konfusioun aus. Okay, elo misste mer Podax awer heelen. Mir man da schnell nach eng Kéier. Mee elo misst awer gutt sinn. Elo kënne mer direkt nach eng Attack starten an da misst dat mat e bësse Chance déi lescht gewiescht sinn. Stachelspor top, dat hu mer da verfeelt. Elo top, eise Pudax huet hei grad e Roserade kampfonfäeg gemaach. Kritt oh freck, elo do krut en awer e puer Level Ups, bis Level 17 ass en elo komm. An e probéiert Gëftpudder ze léieren, ma natierlech. Wat huele mer him Häert nach mol ewech. A Mondschein, ma natierlech dat och. Huele mer Käferbiss einfach ewech. An Chalil ass Level 16. Ok, top top. Hudax huet eis nach hei den Hals gerett. Ah, hatt selwer freet sech och driwwer. Ok, mega. Dankeschön. A mär hunn domat eisen zweeten Orden. Mega. Goldorden. Top, top. Ok, elo kënne mer dann eben endlech Zerschneider benotzen. An d'Pokémon gehorchen eis bis Level 30. An nach e Kaddo. Ah, d'Sticker. Ok, jo, stëmmt. An TM86. Ah, dat ass déi Strauchelattack, déi hatt déi ganz Zäit benotzt huet. Ja, hir Liblingsattack. Ah, ok, do méi schwéier de Géigner ass, do méi Atta-, ok, ok, do méi Schued se ausmécht. Ja, dann ass et jo normal, dass beim Pudox wéineg Schued gemaach huet. Ok, majo, mir hunn eisen zweeten Orden. Äh, waart, komm mir bewonneren deen da mol eng Kéier och. Äh, wat? Lëck. Wou ass normalerweis hei? Äh, nee, Y. Orden ansehen. Okay. Äh, ah stëmmt, mer kënnen och d'Orde botzen, mee ech mengen dat geet just am Handheld-Modus. Voilà, mee op jiddefalls eisen zweeten Orden. 6 feelen der jo nach. A mer kënnen elo endlech Zerschneider benotzen. Wéi sinn eis Pokémon drop? Jo, musse mer se heelen. Top. Voilà, an da kënne mer hei u sech dann direkt virufueren. Äh. Yes. An erëm e Bidiser, dee kënnt fir ze Schneider. Ah, just een. Egal, geet duer. Dat ass hiren Hauptquartier oder wéi? Ja, okay. An da hu mer hei scho mol direkt eisen éischte Kampf. Okay. Sinn ech da mol gespannt, wat se da mam Vëlosverkeefer gemaach hunn. An Kleinstein Level 20. Top top. An Rüpel ass besiegt. Ja, du hues grad géint de Kant verluer. Okay. Ah, nach een. Na, domadder misst de Wampel fort sinn. Panekon, ja, nee, net wiesselen. Doch, eemol Glut misst och gutt sinn. Voilà, tiptop. An och géint den zweete Rüpel gewonn. An Chalil ass Level 17. Oh, schued. Scho fäerdeg? Ok. Ah, eise Partner Le Reservoir net vergiesseg, 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like an vergiesst eis och ze net ze abonéieren fir keng Folg ze verpassen. Bis déi nächst Kéier, ciao!